Eh. Oh, crayfish. Eat. Ni-stress dansan. Ni-stress dengan nagbiyahe. Okay, mas stress ah. Oh. Ito jay lalaki. Kano. Oh. Ito jay babae. No kano jay lalaki di Pinay dito nga babae. Oh. Ito na lalaki kano. Lalaki kano dito. Ito babae. Ano mga kana? Tadi kayo ni mistress. Kita kayo. Kita kayo nga dyan ah. Nah, bagkatan kayo pelang uno ang kailat tatababan. Pagkatan, sukat to. Up. Yit. Ito itibalo nga balay mo. Padukat ta. Baba, ayun. Sika. Nilakugkultara na. Pagsipit kan samat. Ito nga ka. Nakagkagate na. Takay latang ro doon. Baba. Baba. Ayun. Kita barong nga balay yun. Di kayo gyanan. Ayun. Sika, may isa. Baba ka betul. Kasangpot kan. Patras. Patras pandagdag. Tak kayo madoa. Siknut. Sana ya, basta.